Balik lagi sama Nainai, Nai. hari ini aku mau review makanan yang udah ada di depan muka aku nih. Eits, ini bukan Ricis whole-frying chicken ya. Ini tuh Hisana Fried Chicken. Dia juga punya loh ayam utuh yang digoreng tepung kayak gini. Makanya aku tuh penasaran banget. Dari awal dia launching aku tuh belum pernah coba. Sekalian aja aku bikin video reviewnya buat kalian. Mulai dari harganya, aku tuh beli di ojek online. Harganya Rp70.799. Dan aku tuh tadi dapat voucher, jadi cuma bayar Rp69.000 udah sama ongkir. Ya lumayan lah. Kalau kalian beli langsung, pasti harganya lebih murah dari di ojek online tadi ya. Dan kalau kalian mau pesen whole chicken kayak gini, ayam kakak kayak gini harus siap-siap nunggunya agak lama. Tadi aja aku tuh nunggu ayamnya dimasak sekitar 25 menit. Belum termasuk nganternya ya. cover kan nunggunya. <tuk> Di sini ayamnya lumayan lah ukurannya nih dibandingin sama tangan aku kayak gini selebar ini ya guys lihat dari tepungnya ini crispy banget ya guys sama kayak tepung hisana yang ayam potongannya biasa itu kalau misalnya yang Ricis kan lebih ke tepungnya tipis tapi crispy gitu kan. Kalau ini sedikit lebih berat tepungnya. Jadi crunchy tepung yang kayak gini tuh beda sama crunchy tepung si Ricis. Tepungnya si tuh kayak dicampur aci gitu deh menurut aku. Jadi lebih bening, lebih tipis gitu. Nih ya, biar kalian bisa lihat langsung segimana ayam ini. Wow. Segini. Tapi dengan pengiriman yang lama dia kan dadak goreng ya. Nyampe di tangan kita tuh masih anget guys, masih panas. Kayaknya aku mau nyoba dari bagian paha bawahnya dulu yuk. Paha lah ya, soalnya ini kan kecil ukurannya. Jadi paha atas atau paha bawah? Hmm. Aku mau tanya pendapat kalian. Kalau ayam yang masih pink kayak gini tuh, sebenarnya udah matang apa belum? aku makan luar dulu aja ya nice hmm oh dia juicy guys netes tepungnya itu berasa tepungnya hisana banget yang gurih asinnya tuh enak dan um, menurut aku di dagingnya itu rasa sih bumbunya light tapi rasa asin-asin gitu walaupun nggak nyer banget. Kan kalau paha tuh memang teksturnya lebih basah, lebih juicy kan. Jadi tuh memang nggak garing gini sampai dalam. Cuma berasa ada asin-asinnya gitu. Ini tuh wangi banget guys. Pas aku buka kardusnya itu dia beneran wangi banget. Wanginya tuh lebih ke wangi susu gitu loh. hmm, lembut banget. Dia juga ada varian yang lainnya, kayak varian pedas dan crispy bakar kalau nggak salah ya. Tapi itu tuh nggak available, aku aja nyari cabang di sana yang jual ayam bekakak ini tuh jarang banget di kota Cirebon ya. Karena kebetulan aku belinya yang original, jadi cuma dapat sambal saset kayak gini. Nggak dapat saus keju atau saus pedesnya. Kalau misalnya mau beli sambal-sambalan mereka bisa sih, tapi nambah harga karena ini tuh termasuknya ayamnya yang kecil ya, kayak ayam yang belum tiga bulan dari potong, jadi saya seru banget. Hmm, crispy ya guys. Hmm, ya kita buka. Hmm, lihat warnanya ya. Mudah-mudahan ini udah matang ya dalamnya guys. Emang permasalahannya masak ayam langsung tuh kayak gitu. Bagian paling dalamnya suka nggak ketahuan udah matang sempurna apa belum. Ini masih agak pink Guys lihat. Ini tepungnya tebal banget. Tepungnya segini. Hmm. Buat yang suka pertepungan ini surga. Cobain dagingnya. Hmm. Nyarap sampai ke dalam. Kesimpulannya, ayam bekal kaki sana ini sebenarnya enak ya guys. Enak, tepungnya garing, crispy. Rasanya nyerap sampai ke dalam dagingnya. Daging yang paling dalam pun kerasa. Tapi di sini yang agak minusnya, di dalamnya ini masih agak warna pink gitu loh. Setauku, koreksi ya kalau aku salah, setauku kalau misalnya dalamnya masih warna pink itu antara kurang matang sedikit atau pas ngebersihin ayamnya itu kurang bersih jadi masih ada sisa-sisa darahnya gitu loh aku nggak bisa mastiin ini tuh sebenarnya kenapa ya saya so, masih ping-ping gitu bahkan yang bagian dada dan menurut aku harga 70.000 ayam utuh seperti ini agak lumayan ya agak lumayan mahal karena kecil ukurannya paha aja tadi kecil kan bandingin kalau misalnya kalian beli pisah-pisah tuh memang mungkin 15.000 satu potong ya 15.000 kali empat 60000 tuh untuk empat potongan ya, tapi potongan besar gitu loh. Kalau ini 70000 kan dadanya kecil, pahanya kecil, apalagi sayapnya gitu kan. Balik lagi untuk sesekali makan ayam utuh kayak gini, apalagi makannya bareng-bareng sama teman-teman, sama keluarga, itu sih enak banget ya. Terima kasih yang udah nonton sampai akhir video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya nggak ketinggalan video baru Nainai. Nice to meet ya. Nice to meet you. Ya.